Tabuk social media platform rogo o video kaisa jehino viral ongoi tongo norok viral video ni mangpili video ni screen o nugui mankana viral video ni dabi wngkha je omo wngkha nokha sakani badal ba chumui kwlaiyo hinui viral video o dabi khai tongkha tai o viral video no Facebook tei Instagram rogo badal kwlaiyo hinui no viral khai tongbaikha hingka kai omo ki kubu te nokha sakani chumui kwlai tai omo bo jagani patimung haidike salanai monti kisakok noroknai tongde ani channel no paisa Semangka omo wngkha Uttar Pradesh ni Jaunpur hinui tabuk Uttar Pradesh ni o Jaunpur ni kami o nokha sakani chumui kwlaiyo hinui ba chumui kwlaiyo hinui tabuk social media video viral ongoi tongo tai o viral video Facebook bai Instagram o jehino viral ongjak hingkha ki kubu ni da chumui kwlai wngya hingkai AI bai swnamjak kunu kaisa video da haidike salanai moniti kisakok semangka o viral video jefuru social media o kasaui viral ongo baksa borok rok o video nugui salai tonglai je omo nokha sakani kunu chumui kwlaiya omo wngui mano kunu kaisa kuasa ba fog jeta tapmatra ni karone muitu haike nokha sakani kwlaikha hinui tei baksa borok khai o viral video no nugui hinui tonglai je omo kunu chumui ya omo kaisa factory ni chemical hai fena ba drugs wngna jonobar bai uriui kwlai feke hinui hingkai social media o tabuk o mangpili video jehino viral ongjak tai norok o viral video nungmani pore norok khai tamo uanchu omo tamo wngna fog ba kuasa da wngna wngya hingkha kunu kaisa factory ni chemical gwnang fena ba drug da wngna norok ni mote norok tamo ongjak kisa comment khai sadi tai ani video no chajakhai ani channel no like subscribe share khadi muti haitebo katal video rok manani bagi आज हमारे गांव में एक आकस्मिक घटना देखने को मिली है। ये बादलों में से अचानक से बड़ा सा झाग गिरने लगा है। अब आसमान से ये पता नहीं क्या गिर रहा है और गांव में जगह एक जगह यहाँ है, कुछ जगह देखिए वहाँ पे लोग खड़े हैं, वहाँ पर भी गिर रहा है और आसमान से भी ये जैसे बारिश के जैसे टपक रहा है। अभी किसी को पता नहीं है असल में ये है क्या। सभी ग्रामीण लोग जो है वो इकट्ठा हो गए हैं इसे देखने के लिए और ये जो भी चीज है उसमें झाग काफी मात्रा में है और ये काफी ठंडा भी लग रहा है हाथ में और ये बादलों में से ही शायद गिर रहा है कुछ।